Gadanan sarong 26 anyos na motorcycle rider, makalis na makasalpok sa kasabatan na kotse sa Maharlika Highway Sitio Bahi, Barangay Tuaca, Basud, Camarines Norte. Alas 9:35 nin aga, kanakaaging Domingo, Disyembre 8. Pigbiso na gada na si Angelo Palian, 26 anyos, kan Barangay San Isidro, Talisay, Camarines Norte. Pigbisto man ang driver kan kasabatan kaining kotse na si Reynaldo Salagon, 59 anyos, kan Barangay Maagang, Daet, Camarines Norte. Sigon kay Police Lieutenant Maria Cecilia Tagala, ang Deputy Chief of Police kan Basud Municipal Police Station. Hali sa syudad nin Naga, pasiring kuta sa Daet, Camarines Norte si Salagon. Mantang hali man sa Daet, Camarines Norte, pasiring man kuta sa Naga City si Palian. Alagad, pag abot sa lugar kan aksidente, nasalpok ini kan motorsiklo, huli kan mahal nas na dalan, dara kan pag-uuran. Kasi during that time, ito yung ang pangyayari ito ay medyo maulan siya, madulas yung daan. So, tapos yung sa lugar natin, itong lugar na ito sa Barangay Tuaca, medyo marami na po dyan ang kurbada. So may sharp curve po, nag-overshoot po itong ating sniper na motor. Pumama po siya sa kaliwang bahagi ng Honda CR-V. Ipigdara pa man sa Camarines Norte Provincial Hospital ang biktima. Alagad, binawian man sa naininin buhay. Daiman na sinapong lugad si Salagon. Dai naman nagsaangatin kaso ang pamilya, makalihis na magkaigwan ng pag-ururon ang ambuslados. Katakod ka ini, liwat na nagparumdom ang PNP sa mga motorista na maging maikmat sa pagmaneho, ngani makalikay sa diskwido. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.